baharini, roho za bahari, roho za bahari, roho za bahari, roho za bahari zimekufunga. Toka baharini, bahari, roho za bahari zinafunga familia, roho za bahari zimefunga kwenye miti, roho za bahari zinaletea mauti, roho za bahari zinafunga uchumi, roho za bahari tunakutoa kwenye bahari, roho za bahari, roho za bahari tunapeleka damu ya Yesu baharini, tunamwaga damu, tunamwaga damu, tunamtoa Dennis, tunamtoa baharini, toka kwa baharini, toka kwa baharini, toka, roho za bahari, roho za bahari, toka na kutoa na watoto wako, toka baharini, na watoa watoto wako na kutoa na mmea kwenye roho za bahari. Roho za bahari zimepokea agano, leo unatoka baharini, toka baharini, toka roho za bahari, toka bahari, damu ya Yesu, toka baharini. Roho za bahari zinakulilia ndoa, zinakuzuia utumishi, zinakuzuia uchungaji. Roho za bahari kazi ni kubwa kwa milipuko ya damu Yesu anakwenda. Roho za bahari zinakufunga tumbo,